Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita menyambung pengajian pada hari yang bahagia ini di dalam kitab Fathul Qarib, dan kita masih berada dalam fiqh jinayat, yang mana pada minggu yang lepas kita membicarakan berkenaan dengan hukum ahkam yang bersangkut paut dengan pencurian, dan akhir sekali kita membicarakan berkenaan dengan syarat-syarat ini bagi menjalankan hukuman hudud. Dan kita ada beberapa syarat yang disebutkan oleh penulis. Kita membicarakan tentang syarat-syarat bagi yang mencuri dan juga syarat-syarat bagi benda yang dicuri. Kalau sekiranya syarat-syarat itu wujud, maka tangannya ni kanan si pencuri yang ni dipotong. Kalau sekiranya dia mengulanginya, maka kaki kirinya, dan selepas itu tangan kanan dan kaki kanannya. Ini adalah sikit lebih kurang apa yang kita bicarakan pada minggu lepas. Yang ini para jemaah boleh lihat yang ini kepada pengajian ini yang lepas untuk ulang kaji apa yang kita telah membicarakan. Cuma hari ini kita akan meneruskan insya-Allah kepada bab ini yang seterusnya, yang mana kita akan membicarakan apa yang ini yang disebutkan sebagai hukum qati'it tariq. Jadi kita akan lihat ini kita kembali kepada kitab insya-Allah taala. Penulis ini menyebutkannya di sini, yakni beliau mengatakan faslun fi ahkami qati'it tariq. Jadi kita ada istilah ini qati' dan tariq. Qati' ini dalam segi bahasa dia memotong, tariq ini dia adalah jalan, memotong jalan. Kalau dalam bahasa Inggeris kita panggil ini adalah seperti hari ini kita panggil apa, highway bandits. Highway bandits. Biasa kalau kita lihat ini cerita-cerita lama, yang mana apabila kafilah misalnya berjalan di padang pasir, nanti ada beberapa orang yang ni yang akan datang dan merompak. Jadi mereka ni ada hukuman yang khusus ini dalam fiqh ini jinayat, yang dikenali sebagai qati'ut tariq. Maka hukuman mereka berbeza dengan mencuri. Sebab mencuri ini kita mengatakan dia mencuri dengan senyap. Dia mencuri dengan senyap. Sebab bila kita memberikan definisi yang ni, sariqah dia adalah akhzul mal khufyatan, yakni mengambil yang ni harta khufyah, yakni maksudnya dengan sembunyi-sembunyi. Tetapi bagi perompak ini, dia merampas yang ni harta, dan begitu juga kadang-kadang mereka akan melakukan pembunuhan, dan ada syarat-syarat ini yang lain yang akan disebutkan oleh penulis. Maka beliau memulakan dengan mengatakan hukum ahkam yang bersangkut paut yang ni dengan perompak. Yang ini perompak jalanan. Kita mengatakan dia adalah perompak jalanan. Maka beliau mengatakan wasummiya bidzalika limtina'in nasi min suluki tariq khaufan minhu. Kenapa mereka dikenali sebagai memotong jalanan yang qati'at tariq, yang ini dalam segi bahasa yang ini memotong jalanan? Sebab disebabkan mereka manusia takut nak berjalan di tempat itu. Jadi seolah-olah mereka memotong ini jalan tersebut. Tamam. Wa huwa muslimun. Selepas itu penulis membicarakan tentang syarat yang dibagi yakni orang untuk memasuki definisi perompak ini jalan. Pertama sekali dia adalah muslim. Maka di sini perlu yang kita faham ya, kalau kita balik kepada syarah dalam Hasyiah Baijuri sebagai misal, bila beliau menerangkan tentang ibarat ini wa huwa muslimun, yakni sebenarnya ini bukan qaid. Ini kita akan lihat ini Al-Imam Baijuri ini misalan dia mengatakan tak semestinya yakni dia mesti muslim baru kita menjalankan ini hukuman ini ke atasnya. Sebab ini penulis ini mengatakan muslim ini di sini sebab sekejap lagi dia akan membicarakan tentang hukum melakukan solat ke atasnya, solat jenazah kalau sekiranya dia dibunuh, dan begitu juga melakukan kafan kalau sekiranya kita meletakkannya ini di atas papan untuk dilihat oleh manusia. Maka disebabkan itu maka beliau membicarakan ini di sini dia mesti seorang muslim. Tetapi seperti mana saya mengatakan, dia tak semestinya yakni muslim. Hatta kalau dia kafir zimmi yakni misalan. Minggu lepas saya membicarakan berkenaan dengan kafir zimmi, berkenaan dengan pencurian. Kalau sekiranya yang mencuri itu seorang muslim,
dipotong tangannya. Begitu juga kalau yang mencuri itu kafir zimmi. Jadi kita membezakan yakni di antara kafir yang zimmi dengan kafir yang muahad dan juga kafir harbi. Maka kafir zimmi, seperti mana saya mengatakan, dia adalah orang yang bukan Islam, yang tinggal di negeri Islam dan setuju dengan hukum ahkam Islam. Dia citizen dan dia setuju dengan hukum ahkam dan dustur agama Islam. Maka ini kita memanggilnya zimmi. Dia ada zimmah, yakni maksudnya dia ada perjanjian dengan kerajaan yakni Muslim. Kalau sekiranya mereka melakukan pencurian dan begitu juga yakni merompak dan sebagainya, dikenakan yakni hukuman sama seperti yakni orang Muslim. Jadi ini adalah perkara yang kita harus faham. Maka dia kembali yakni kepada syarat apa yang kita membicarakan dalam bila kita membicarakan tentang pencurian, yakni kalau sekiranya dia kafir zimmi ataupun Muslim, dan dia mesti mukallaf, yakni dia bukan orang gila ataupun yakni bayi yakni sebagai ataupun budak kecil yang belum baligh, maka tidak dikenakan hukuman ini ke atasnya. Tetapi ada hukuman ta'zir yang akan disebutkan nanti. Ta'zir ini seperti mana kita mengatakan, dia adalah hukuman yang lebih rendah daripada hukuman had. Syarat yang seterusnya, yang pertama beliau mengatakan Muslim, iaitu Muslim di sini, sekali saya harap ini mereka yang mengikuti pengajian ini, tulis yang antum di sana, yang melazimi hukum Islam. Jadi tak semestinya ini Muslim. Cuma penulis ini seperti mana saya mengatakan, dia mengatakan Muslim ni ada sebabnya. Tetapi yang penting adalah kita memahami mereka-mereka yang melazimi yakni hukum Islam dalam negeri itu. Jadi dia termasuk yakni kafir dhimmi. Mukallafun, dia mesti mukallaf. Ini adalah syarat yang kedua. Yang ketiga, dia mesti ada syauka, yakni maksudnya dia ada kekuatan yang mana memerangi yakni orang ini. Kalau sekiranya kita nak perang yakni kepada, ataupun kita nak melawannya, maka dia mempunyai tentera yakni sebagai misal, ataupun dia mempunyai weapon, apa kita mengatakan, dia mempunyai astaghfirullahalazim, weapon dalam bahasa Melayu, ya Allah, alatnya, dia mempunyai yakni misalan, dia mempunyai ini weapon yang ni untuk menyerang ini orang ataupun membunuh orang. Jadi orang takut kepada ini, maksudnya orang takut ini kepada ini. Bukan ini satu orang ini misalan ini orang tak takut kepada ini. Yang dengan mudah kita boleh lawannya. Ini tidak dikenali sebagai qati'ut tariq. Tetapi kalau sekiranya dia ada weapon, dia ada weapon misalan, yakni dia ada tembak. Kalau zaman sekarang ini misalan dia ada tembak dan dia ada meriam, dan dia ada misalan soldier, ataupun tenteranya yakni sendiri, yakni maksudnya, ataupun geng yakni gangster misalan, ataupun mafia yang mempunyai yakni kekuatan yakni yang tertentu, yang mana orang awam tidak boleh melawan mereka. Ini kita mengatakan syaukah. Jadi di sini penulis yang mengatakan fala yushtaratu fihi dzukuratun wala adad. Tidak disyaratkan mereka lelaki, walaupun ini wanita. Wanita ini kalau dia diberikan yakni weapon, maka dia boleh menakutkan orang dan dia boleh merompak dan sebagainya. Jadi di sini perlu kita faham daripada syarat perompak qati'ut tariq yang dimaksudkan di sini adalah dia mesti ada syauka, yakni maksudnya dia mesti ada kekuatan. Dia mesti ada kekuatan yang mana kekuatan tersebut menakutkan orang. Baru yang dikenakan ini hukum qati'ut tariq. Tapi kalau tidak ada syauka, dia tidak ada kekuatan seperti ini, dia tidak dikenali sebagai qati'ut tariq. Ini bab ni akan datang nanti, kita akan mempelajari tentang bab ini as-siyal. Ini juga ada perkara yang berbeza dengan qati'ut tariq. Jadi qati'ut tariq ini di sini maksudnya dia mesti ada kekuatan dalam segi tentera ke, ataupun dalam segi mungkin dia mungkin tak ramai, mungkin dia setakat 3-4 orang ada misalan, akan tetapi dia mempunyai kuasa untuk membunuh orang yang ramai. Dia mempunyai kuasa untuk menakutkan orang misalan. Kalau zaman sekarang misalan satu orang kalau pegang machine gun, ataupun mempunyai bazooka dan sebagainya, dan selepas itu dia orang apabila jalan di tempat ini mereka akan serbu, dan mereka ada kekuatan seperti ini, orang tidak mampu nak melawan mereka. Maka ini yang kita maksudkan dengan adanya syaukah. Ini yang penulis ini mengatakan lahu syaukatun fala yushtaratu fihi zukuratun wala adad. Tidak menjadi syarat mereka lelaki, walaupun wanita pun boleh menjadi perompak seperti ini. Wala adad, tidak menjadi syarat mereka ada jumlah yang besar. Kadang-kala mungkin 1-2 orang, 1-2 orang, akan tetapi dia ada kekuatan yang mana orang takut kepadanya.
Yang mana orang ini takut ini kepada ni, dan dia mampu melakukan pembunuhan, dia mampu melakukan rompakan dan sebagainya. Fa kharaja biqati'i tariq al-mukhtalis. Selepas itu beliau mengatakan keluar daripada definisi perompak ini, perompak jalanan adalah al-mukhtalis. Al-mukhtalis sebenarnya ni pula siapa? Dia mensyarahkan, dia mengatakan alladhi yata'arradu li akhil qafilati wa ya'tamidul harab. Jadi dia memberikan misal, siapakah yang tidak dihukumkan sebagai qati'ut tariq? Kalau seorang yang ini mukhtalis. Ini mukhtalis ini maksudnya satu orang yang mana dia mula-mula dia pura-pura bersama kafilah. Dia bersama satu kafilah. Tetapi apabila mereka sudah berjalan, bila dia dah sampai ini kepada akhir ini kafilah, dia merampas barangan yang ada pada akhir kafilah. Jadi mungkin dia lihat ada orang tua sedang berjalan pada akhirnya, seorang wanita sedang berjalan pada akhirnya. Jadi dia take the opportunity yang ini untuk merompak harta yang ini orang tersebut. Selepas itu dia akan lari. Jadi dia rompak, dia lari. Dia rompak, dia lari. Di sini tidak ada syauka. Jadi penulis ini dia nak mensyarahkan kepada kita apa bezanya kalau kita mengatakan satu orang yang merompak tetapi dia tidak mempunyai kekuatan senjata. Ini perkataannya, subhanallah. Yang ni saya daripada weapon. Bahasa Melayu ni kadang-kadang ini tak masuk ini dalam kepala. Yang ni maksudnya senjata. Dia tidak yang ini mempunyai yang ini senjata yang mana dia dapat ini menakutkan orang. Jadi kalau sekiranya dia setakat mencuri dan lari, ini bukan kita mengatakan qati'ut tariq. Ini kita memanggilnya al-mukhtalis. Al-mukhtalis. Yani dia ibarat ini satu orang yang melakukan rompakan tetapi dia tidak termasuk di dalam definisi perompak jalanan sebab dia tidak ada syaukah, dia tidak ada ini kekuatan yang ini senjata untuk menakutkan. Sebab ini dia rompak dan dia kita mengatakan dia mencari ini kelemahan ini orang, selepas itu dia akan mencuri dan melari. Selepas itu penulis membicarakan ini tentang jenis-jenis perompak jalanan ini. Apakah yang ini jenis-jenis mereka? Adakah mereka semua sama? Tidak, ini mereka semua tidak sama. Kita akan mempelajari yang ini tentang jenis-jenis mereka. Jadi beliau mengatakan ada 4 jenis. Orang yang merompak jalanan ini dia terbagi kepada 4 bahagian. Ini yang penulis mengatakan wa qutta'ut tariq ala arba'ati aqsam. Jadi mereka terbagi ini kepada 4 bahagian. Al-awwal madhkurun fi qawlihi in qatalu. Seperti mana penulis Abu Syuja' ini mengatakan, yang pertama, golongan yang pertama adalah mereka melakukan pembunuhan. Jadi perompak-perompak ini bukan saja mereka merompak harta orang, tetapi mereka juga membunuh. Ai amdan udwanan. Ini yang kita belajar dalam bab qisas. Kalau dia melakukan pembunuhan dengan sengaja, yakni membunuh dengan menggunakan sesuatu yang biasanya membunuh, dan dia membunuh man yukafi'unahu, yakni satu orang yakni yang sekufu dengannya, yakni maksudnya bukan yakni seorang bapa membunuh anak ataupun membunuh orang yang bukan Islam ataupun membunuh kafir harbi, tetapi ini adalah membunuh misalan muslim dengan muslim. Maka khalas ini kita mengatakan kalau sekiranya dia melakukan pembunuhan yang ini seperti ini, dia menakutkan orang, selepas itu dia membunuh orang, walam ya'khudul mal, walaupun dia tidak ambil apa-apa harta, dia setakat membunuh saja, qutilu hatman, maka hukuman bagi orang ini mereka akan dibunuh. Kalau mereka ditangkap, mereka akan dibunuh sebab yang ini mereka membunuh orang. Wa in qatalu khata'an aw shiba 'amdin aw man lam yukafi'uh lam yuqtalu. Tapi kalau sekiranya mereka bunuh bunuhan khata', yakni tersilap, dia nak melakukan sesuatu, selepas itu terbunuh orang, ini kita mengatakan dia tersilap, yakni membunuh. Ataupun yakni dia melakukan sesuatu, dia sepak orang, misalan orang tu meninggal, ini syibah amd, yakni dia melakukan sesuatu yang biasa dia tidak membunuh tetapi ia membunuh. Ataupun dia membunuh satu orang yang tidak sekufu dengannya, seperti mana kita mengatakan dia membunuh yakni seorang yang bukan Islam, maka lam yuqtalu, mereka tidak akan dibunuh. Maka ini semua balik ini kepada hukuman qisas, seperti mana kita mengatakan pada awal ini bab ini jinayah, berkenaan ini dengan hukuman qisas. Kalau sekiranya mereka membunuh, syarat-syarat yang qisas itu wujud, maka mereka dibunuh. Tapi kalau mereka bunuh dengan tidak sengaja ataupun dengan sesuatu yang biasanya tidak membunuh, ataupun mereka membunuh seseorang yang tidak sekufu dengan mereka, maka mereka tidak yakni dibunuh. Ini adalah golongan yang pertama. Jadi siapakah ini golongan yang pertama? Golongan yang pertama adalah golongan yang membunuh tetapi tidak merompak. Dia membunuh, dia menakutkan orang, dia membunuh,
akan tetapi mereka tidak mengambil harta, maka hukuman bagi mereka adalah mereka semua yakni dibunuh kalau mereka ditangkap. Yang kedua, beliau mengatakan wasani madhkurun fi qawlihi fa in qatalu wa akhadul mal. Golongan yang kedua pula, mereka dua-dua mereka buat, yakni maksudnya dia membunuh dan juga dia merompak. Bismillah. Dia membunuh dan juga dia merompak. Qatalu wa akhadal mal. Dia bunuh dan juga dia mengambil harta. Ai nisab as-sariqah, dan harta tersebut sampai kepada nisab pencurian. Berapa nisab pencurian? Seperti mana kita mengatakan minggu lepas, kalau tidak silap saya, nisab ini pencurian adalah 1/4 dinar. 1/4 dinar, rubu' dinar. Kalau sekiranya dia mencuri, dia membunuh dan dia mencuri, dan curian itu sampai ini kepada nisab fa aksar, dan 1/4 dinar dan lebih, qutilu wa sulibu, mereka akan dibunuh dan akan disalib. Dua perkara, mereka dibunuh dan disalib. Ala khashabatin wa nahwiha, yakni mereka diletakkan yakni di atas papan. Mereka ditegakkan badan mereka. Ini salib, ini kita tahu ya, salib tangan yakni diletak di atas papan, dan mereka diletak yakni di tempat yang orang yakni melihat, di tempat yang orang melihat, supaya dia menjadi iktibar bagi orang lain, supaya orang lain tidak akan melakukan perbuatan yang sangat bahaya ini. Jadi dia mengatakan qutilu wa sulibu ala khashabatin wa nahwiha, lakin ba'da ghuslihim wa takfinihim was salati alaihim, akan tetapi ia dilakukan, yakni salib ini dilakukan setelah kita memandikannya, sebab mereka muslim. Ini kalau kita iktibar ini mereka muslim dan bukan zimmi. Itu sebab penulis ini pada awalnya membicarakan tentang Islam, sebab di sini dia mengatakan wajib kita memandikan mereka dan kita melakukan kafan kepada mereka dan salat ini ke atas mereka, sebab ini mereka orang Islam. Setelah kita melakukan salat, baru kita meletakkannya di atas papan, supaya menjadi iktibar bagi orang yang melihatnya. Ini adalah hukuman bagi siapa? Bagi perompak jalanan yang membunuh dan merompak. Apabila mereka ditangkap, ini adalah hukumannya. Ini adalah golongan yang kedua. Yang ketiga, penulis mengatakan madhkurun fi qawlihi, yang disebutkan oleh musannif. Ini musannif ini al-Imam Abu Syuja' ini dalam matan. Wa in akhadul mala wa lam yaqtulu. Kalau sekiranya mereka hanya merompak, mengambil harta sahaja, akan tetapi mereka tidak membunuh. Mereka mengambil harta, akan tetapi mereka tidak membunuh. Ataupun mereka mereka mengambil harta dan mereka tidak membunuh, dan mereka mengambil harta sampai kepada nisab pencurian dan lebih. Min hirzi mislihi. Ini hirz yang mislihi kita mengatakan daripada tempat yang biasa disimpan. Kita membicarakan sebelum ini berkenaan dengan hukuman mencuri ini. Dia mesti mencuri nisab, yakni benda yang dicuri itu sampai kepada 1/4 dinar, dan benda yang dicuri itu adalah benda yang disimpan ataupun yang biasa dijagai, baru dikenakan hukuman had. Maka di sini sama juga. Kalau sekiranya dia mengambil harta, akan tetapi dia tidak bunuh, kita kena lihat. Kalau dia mengambil harta sampai yang ini kepada nisab sariqah, nisab ini pencurian dan lebih, dan juga benda itu adalah benda yang diambil daripada simpanan, sesuatu yang biasa yakni disimpan di tempat yang biasa ia disimpan, dan dia merompak dan mencuri daripadanya, wala syubhata lahum fihi, dan tidak ada syubhah yang berkenaan dengan perbuatan yang mereka, melainkan kalau sekiranya ada syubhah, seperti mana yang ini kita mengatakan, kalau sekiranya benda yang dicuri itu adalah sebahagian daripada milik perompak ini sebagai misal, maka ada syubhah, tidak boleh dikenakan had ini kalau sekiranya ada syubhah. Seperti mana kita mengatakan kaedah ini yang mengatakan idga'ul hudud bisyubuhat, yakni elakkanlah menjalani hukuman had kalau sekiranya ada syubhah, yakni ada benda yang kita tidak pasti, adakah benda yang dicuri itu ada dimiliki olehnya ke tidak dimiliki olehnya, ataupun dia mempunyai separuh daripada milik tersebut dan dia nak benda itu balik, ataupun seorang bapa misalnya dia merompak harta anaknya, maka di sini tidak dikenakan hukuman had. Dan akan tetapi kalau sekiranya tidak ada syubhah, misalnya dia merompak dan dia mengambil harta dan ia sampai kepada nisab dan ia diambil daripada tempat yang biasa ia disimpan, dan tidak ada syubhah yang orang ini
telah ini melakukan rompakan dan pencurian, maka tuqatta'u aydihim wa arjuluhum min khilaf. Ini berdasarkan dengan ayat ini Al-Quranul Karim. Nanti insya-Allah saya akan bacakan perkara ini, hukuman ini disebut oleh Allah Subhanahu Wa Taala di dalam ini Al-Quran. Apa ini hukumannya? Masya-Allah, ini hukumannya kita lihat ini berat. Yakni tangan yakni mereka dan kaki dipotong. Jadi tangan kanannya dipotong, sebagai misal tangan kanan yang dipotong bersama kaki kiri. Jadi ini dimasukkan min khilaf. Min khilaf ini dia bukan kanan dengan kanan, tetapi kanan dengan kiri. Tangan kanan dengan kaki kiri, maka dipotong kedua-duanya. Dipotong kedua-duanya. Ini kalau sekiranya dia tidak bunuh, dia hanya merompak sahaja, dan dengan syarat-syarat rompakan ataupun dengan syarat-syarat ini pencurian, had ini pencurian seperti mana kita mengatakan. Maka penulis ini mengatakan ai tuqta'u minhum awalan al-yadul yumna wa rijlu al-yusra. Maka pada awalnya mereka akan, kali pertama mereka dipotong tangan kanannya dan kaki kiri. Fa in adu fa yusrahum wa yumnahum yuqta'an. Kalau sekiranya dia curi lagi, maka yang sebelah kiri pula, kaki kiri dengan tangan dengan yakni tangan kiri. Kalau mereka yakni melakukan rompakan sekali lagi, fa in kanatil yumna aw rijlul yusra mafqudah uktufiya bil mawjudati fil asah. Tapi kalau dia memang tak ada tangan kanan yakni misalan, ataupun dia tidak ada tangan kaki kiri ataupun tangan kiri, maka penulis ini mengatakan hanya dipotong apa yang boleh dipotong sahaja mengikut kepada pendapat yang asah. Pendapat ini yang asah seperti mana kita mengatakan ini istilah dalam mazhab Imam Syafi'i. Bila ada perkataan asah, maksudnya khilaf di antara ashabu Syafi'i, dan pendapat ini yang dipilih adalah hanya dipotong apa yang ada. Taib, sekarang ini kita lihat, kita ada ayat dalam Al-Quranul Karim berkenaan dengan ini dengan hukuman ini. Ia disebut ini dalam surah Al-Ma'idah. Surah Al-Ma'idah ayat 33, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala yakni menyebut ini tentang ini hukuman ini. Allah mengatakan innama jazaa'ul ladzina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw minal ard. Jadi kita lihat ini kepada ayat ini, kita renungkan sedikit ini ayat ini. Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan balasan bagi orang yang memerangi Allah dan Rasulnya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala dia menisbahkan perbuatan merompak ini seperti ini adalah memerangi Allah dan Rasul. Ini adalah daripada dosa yang sangat besar, membunuh orang, merompak ini harta orang. Dan selepas itu Allah mengatakan yakni wa yas'auna fil ardi fasada, yang melakukan ini fasad ini di atas muka bumi, ay yuqattalu, yakni mereka akan yakni dibunuh dan disalib, au yusallabu, au, maka menggunakan perkataan au ini sebab balik ini kepada bahagian-bahagian yang pertama, yang kedua, yang ketiga. Sebab ada yang merompak tapi tidak membunuh, ada yang membunuh tidak merompak. Au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf, ini yang kita membicarakan tadi, ataupun tangan dan kaki mereka dipotong min khilaf. Ini yang penulis ini sebut. Kali pertama yang ini dipotong tangan kanan dengan kaki kiri, kali kedua tangan kanan ini dengan yakni kaki kiri. Au yunfau minal ard, ini akan datang nanti berkenaan ini dengan mereka akan dihalau ini daripada negeri. Jadi ini adalah ayat ini berkenaan ini dengan hukuman ini. Para jemaah ini boleh lihat ini kepada ayat tersebut di dalam ini Al-Quranul Karim. Taib. Sekarang ini kita pergi yakni kepada yang seterusnya. Penulis ini mengatakan ar-rabi', yang keempat. Jenis yang keempat. Dia mengatakan madhkurun fi qawlihi fa in akhaful marina fis sabil. Yang keempat ini pula, mereka hanya menakutkan orang saja. Dia tidak bunuh, dia tidak merompak, tapi dia takut-takutkan orang. Apabila orang yang ini berjalan, yang ini dia hanya menakut-nakutkan sahaja.
Apakah yang ini hukuman? Dia penulis mengatakan walam ya'khudhu minhum malan walam yaqtulu nafsan. Mereka tidak mengambil apa-apa harta daripada yakni orang ini yang berjalan di situ, dan juga mereka tidak membunuh. Maka hukumannya adalah hubisu fi ghairi mawdi'ihim. Mereka akan ditangkap, selepas itu dipenjarakan. Dipenjarakan yakni di tempat yang jauh, yakni bukan yakni di tempat mereka. Wa'uzziru, dan dikenakan mereka hukuman ta'zir. Yakni hukuman yakni ta'zir adalah hukuman yakni yang kurang yakni daripada had, seperti mana yakni kita mengatakan. Naam. Jadi ini adalah daripada tafsir, ini perkataan au yunfau minal ard. Allah SWT mengatakan mereka dihalau daripada negeri. Yakni penulis ini mensyarahkan mengatakan mereka dipenjarakan yakni di tempat yang jauh, dan dikenakan yakni hukuman yakni ke atas mereka, ta'zir yakni ke atas mereka, supaya yakni mereka tidak melakukan perbuatan itu lagi. Jadi berkenaan dengan hukuman ta'zir ini, kita lihat yakni kepada maslahat, balik yakni kepada maslahat. Kita lihat yakni hari ini yakni misalan kalau orang yang dipenjarakan, kalau dia suka menakut-nakutkan orang, apakah cara yakni supaya dia tidak akan kembali yakni kepada perbuatan yakni tersebut? Maka ini sebalik yakni kepada ijtihad sang hakim. Maka selepas itu penulis yakni beliau mengatakan hubisu fi ghairi mawdi'ihim wa uzziru ay habasahumul imam wa azzarahum. Yani imam yakni meletakkan mereka dalam penjara, dan selepas itu mengenakan kepada mereka hukuman ta'zir. Dan penulis ini mengatakan waman taba minhum, apabila mereka melakukan taubat, bagaimana? Jadi kita telah membicarakan empat golongan. Golongan yakni yang pertama, kita memula tadi kita mengatakan yang pertama adalah dia membunuh tapi tidak merompak. Golongan yakni yang kedua, membunuh dan merompak. Golongan yakni yang ketiga, merompak tapi tidak membunuh. Golongan yang keempat, tidak merompak dan tidak bunuh. Jadi dia bagi kepada 4 bahagian. Jadi semua yang ini kita telah membicarakan ini tentang hukumannya. Semua ini balik kepada surah Al-Ma'idah, seperti mana kita mengatakan tadi, ayat 33. Ini adalah dalilnya bagi hukuman qati'ut tariq. Selepas itu penulis mengatakan waman taba minhum, bagi mereka yang bertaubat di kalangan mereka. Ini maksudnya mereka taubat. Ini misalan, kita ada misalan perompak-perompak yang sudah melakukan rompakan dan membunuh dan sebagainya, ataupun dia menakut-nakutkan orang dan sebagainya. Dia termasuk salah satu daripada 4 tadi. Akan tetapi dia bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa kita nak buat ini dengannya? Maka penulis ini mengatakan ay quta'it tariq qabla al-qudrati minal imami alaihi. Kalau sekiranya dia bertaubat sebelum imam menangkap mereka, yakni sebelum mereka ditangkap ini oleh kerajaan Islam, sebelum mereka ini ditangkap, kalau sekiranya mereka bertaubat, ini misalnya, ini sekarang, ini masya-Allah dia sudah menjadi jamaah yang ini masjid, dan dia banyak yang ini misalnya, yang ini melakukan zikir, dan dia sudah yakni bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala dan dikenali sebagai orang yang ini yang baik, tapi dulu dia merompak. Dulu yang ini dia merompak. Selepas itu kita mendapati dia sudah yang ini melakukan taubat ini dan sebagainya. Maka di sini penulis mengatakan saqatat anhul hudud. Maka hukuman had bagi perompak tidak dikenakan ke atasnya. Penulis ini Ibn Qasim ini mensyarahkan apa yang dimaksudkan dengan hudud ini di sini. Maka dia mengatakan ay al-uqubatul mukhtassatu biqati'it tariq. Ini hanya bagi hukuman had yang khusus bagi perompak jalanan. Bukan yang ini semua yang ini jenis had. Sebab ada orang ini misalnya dia dah bunuh 10 orang, dia dah rompak ini duit harta orang, selepas itu dia bertaubat. Sekarang kita mengatakan tidak dikenakan ke atasnya had perompak. Had perompak yang ni, kalau dia membunuh orang dan dia merampas ini harta orang, dia akan dibunuh, betul ke tidak? Dia akan dibunuh dan disalib. Dan diletakkan ini atas papan. Ini adalah hukuman yang dibagi ini. Tetapi disebabkan dia sudah bertaubat, tidak dikenakan hukuman ini ke atasnya. Tetapi bagaimana dengan 10 jiwa yang dia telah bunuh? Bagaimana dengan harta-harta yang dia telah mencuri? Itu dikenakan ke atasnya. Seperti mana akan disebut nanti. Jadi beliau mengatakan wahia tahattumu qatlihi wasulbuhu wa qat'u yadihi wa rijlihi. Jadi yang dimaafkan adalah
hukuman bagi qati' at-tariq iaitu membunuhnya dan mensalibnya dan memotong yakni tangan dan kakinya min khilaf. Ini seperti mana penulis ini mengatakan tadi. Jadi kakinya tidak akan dipotong. Kalau dia sudah bertaubat, kakinya tidak akan dipotong. Tapi berkenaan dengan adakah tangan yang dipotong, kita kena lihat dia ada mencuri ke tidak ada mencuri, dan adakah benda dicuri itu termasuk dalam hukuman had ini mencuri ataupun tidak. Kalau ia termasuk, maka tangannya akan dipotong. Jadi apa yang dimaafkan baginya kalau dia sudah taubat, sekali lagi dia adalah hukuman had yang bagi qati' at-tariq. Selepas itu, ini penulis ini mensyaratkan selepas itu wala yasqutu baqil hudud. Jadi yang had-had yang lain, had-had mencuri, had yang bagi apa kita mengatakan membunuh orang ini dan sebagainya, tidak dijatuhkan ke atasnya, sebab ini adalah hukuman bagi Allah. Jadi dia memberi misal ke zina. Kalau dia ada melakukan zina yakni misalan, ataupun dia melakukan sariqah, dia melakukan pencurian selepas yakni yakni selepas yakni dia melakukan yakni taubah, wa fuhima min qawlihi wa ukhidha bi dhammi awwalihi bil huquq ay allati tata'allaqu bil adamiyyin. Jadi kalau sekiranya dia melakukan yakni pencurian yakni selepas ini taubat, yakni dikenakan ke atasnya. Begitu juga kalau sekiranya dia melakukan pencurian ataupun hak-hak yakni manusia yang dia telah mengambilnya, maka diwajibkan ke atasnya membayar balik, dan diwajibkan ke atasnya yakni dikenakan yakni hukuman. Kalau sekiranya yakni ternyata dan ada bukti yang dia telah melakukan yakni pencurian, maka di sini penulis mengatakan qaqisasin, seperti yakni hukuman qisas, yakni dulu dia telah membunuh fulan bin fulan terkenal yakni misalan, maka dia dibunuh. Wa had qadhf, ataupun dia ada melakukan yakni lontaran yakni zina bagi orang lain. Wa raddi mal, diwajibkan yakni dia kembalikan harta tersebut. Annahu la yasqutu syai'un minha, penulis ini mengatakan hukuman-hukuman itu tidak dijatuhkan daripadanya dari an qati' tariq bi taubatihi, yakni taubatnya tidak akan membuat yakni perkara-perkara ini semua yakni dijatuhkan, bahkan yakni dikenakan yakni hukuman yakni ke atasnya. Sebab ini semua ada kait mengait yakni dengan manusia. Kalau dia membunuh orang misalan dikenakan hukuman qisas, kalau dia mencuri maka tangannya ini dipotong dan sebagainya. Tetapi hukuman bagi salib, hukuman yakni berkenaan dengan memotong yakni kaki min khilaf, seperti mana kita mengatakan, ini tidak dikenakan yakni ke atasnya, sebab ini adalah khusus yakni bagi hukuman yakni perompak jalanan. Wallahu alam yakni bissawab. Dengan ini kita dah habis fasal yakni berkenaan dengan hukuman yakni perompak yakni jalanan. Kita berhenti di sini, dan insya-Allah pada minggu yang akan datang kita akan masuk yakni kepada fasal ahkamis siyal wa itlafil bahaim. Ini kita akan membicarakan pada minggu yang akan datang. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.